الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga palanggungan haram Islam, Alhamdulillah, yari na isab kita niyo waktu na to ini, waktu sa lago-lago, iban sa halga-halga, karena in waktu ini, amoy in puunan sing kita niyo katan, dihil sin Allah subhanahu wa ta'ala, amoy hipapakay kato niyo pa amoy in hinang marayaw supaya inya to mahinang paruntungan sing kita niyo adlaw panakana insyaallah taala. Yari waktu ini yari kita niyo majlis sin ilmu insyaallah taala na waktu ini yari guru na to amoy nimilka to pangajian tungod paparkala mapatot na to halian di madyato ini dahil waktu pa waktu longta amin suway sa kita niyo mahali karena in pangajian tarumi ni ililka to siguro na to kalasan yanda kakitaan niyo screen pagparihara hadila atin niya pag pupo sindila karena ini maglawad sa jawairong bukog niya na inya ito subay kita mahali murah-murahan na dumong kita niyo marayaw tungod pa amoy in pangajian na to bihayaw insyaallah ta'ala itukbal ko na yung guru na to kalasan wayron na rubayang dahil kan Syekh Abdullah Yasin wal yatafaddal syaratuhu mashkura. Alhamdulillah alladhi lahul hamdu kulluh wa lahul mulku kulluh wa biyadihil khairi kulluh wa ilayhi yurja'u amru kulluh. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ذاته وأسمائه وصفاته وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل مخلوقاته. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه المقتدين به في كل حالاته. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahuli mga umat Islam, in maudo na to domini insyaallah subhanahu wa ta'ala amunain pagpupo hadila pagparihala hadila sin kita niyo karena in dila farsabawan in manusia hika tilakbo baafinar ka jahannam wal iyaju billah sabab sindila niya demikian farsabawan hika taas si manusia maumpa sa taas darajat martabat sin iman sabab sin napupo niya, naparihala niya in dila niya. Mga umat Islam, muna magsama-sama kita niyo magmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahin mga pagmabuka na to pa Allah subhanahu wa ta'ala labay amoy hapamarihala labay hapamagbog haununo na karidaan kawayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala iban hapagparihala sin ang gawta baran na to katan dahin karulugalan kabubunsihan panglangan si mahasuksi mahatinggi tabaraka wa ta'ala ingaton na to bunatoot in sa lago-lago sa important amoy wajib mapatot parihalaon niya iban ayaran niya pagkainagunan niya siya
amo na indila sin kita niyo. Karena benar tuod in anggaw ta dila si manusia aon waktu hikabinsana hikasud sin manusia paafinar ka jahannam apabila di niya mapupo, di niya maparihala in dila niya. Demikian benar daisab hikataas niya pada darajat sa taas-taas pamartaba sin pamarat siya pa Allah subhanahu wa ta'ala sabab sin maparihala niya atawakan amuin mafakay niya indila niya kawayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna rajula la yatakallamu bikalimatin min ridwanillahi ma yadunnu an tablugha ma balagat. Hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Benar to din hambuk usog. Nagkabtangan sin hambuk kalima. In kalima din hakaridaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wala niya yung nahuna-huna. Amuin nakasampay siya pa sa taas-taas darajat atawa karayawan. Ipasulat sin Allah Ta'ala kaniya, yaktubullahu lahu biha ridwana. Ipasulat sin Allah Ta'ala doon kaniya in kalimayaon karidaan na siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaulungan na siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innal abda la yatakallamu bi kalimatin min sakhtillahi la yadunnuhu an tabluga ma balagat. Demikian hadis Rasul benar tu din hambuk ipon. Nagkabtangan, namisara, naghimumungan, hambuk kalima. In kalima yaon din hamanga kiarurugalan. Di kawayaan sin Allah Ta'ala. Wala niya na huna-huna. In yaon hikasampay ato hikasud niya pasiksa sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ikasud niya parugal sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ikasud niya in kalima yaon faafinar ka jahannam yahwi bihan finnar ab'adu mimma bainal masyriqi wal maghrib. Ikalayo niya dahin harida sin Allah subhanahu wa ta'ala biya sin paglayo sin subangan iwan sin sadlukan. Demikian mga beriman berhormat. Hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisidqi. Wajib in subaini upakayun in bisara buntul bisara bunnal iwan bisara amuin lamma lambut bisara tuman. Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri. In bisara bunnal mangdahi manundani ha tagdafu kaniya maun pa hinang marayaw. Wa innal birra iban benar tuod in hinang marayaw yahdi ilal jannati mangdahi kaniya pa surga sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo ito'y manundani manghindoy kaniya pa surga sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yajalu rajulu yusaddiqu wa yataharra as-sadqa hatta yaktuba inda Allahi siddiqa.
Iban masi-masi in hambuk usog. Masi-masi in hambuk usog. Maghimumongan, magkabtangan, bunal, tuman, damikian masi-masi niya, via fakay, hauno-uno siya binaybayan, inbisara niya, via parihala niya, indila niya, sampai ipasulat sin Allah Ta'ala. Ipasulat sin Allah, hadarat niya, insiya yaon, siddiqa. Hati niya, insiya, magbibisara bunal, marayaw, indila niya, tiyarehala niya, indila niya, hati niya, agad niya kawayan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa iyakum wal kadib, iban halik kamo, anib kamo, layo kamo, habis sarabukon bunal. Anibin niyo, indila niyo, amoy mamisara bukun bunal atau makabisara bukun bunal atau wabisara futing waliyadu billah. Fa innal kadhiba yahdi ila al-fujuri, benar tuud in bisara futing bukun bunal mangdahi manundani ha tagdafunia pahinang mangi. Wa innal fujura yahdi ila nari, benar to din hinang mangi amo itu mangdahi kaniya fa afinaka jahannam waliyadu billah. Wala yajalu rajulu yakdhibu wa yatakharra al-kadhiba hatta yaktuba inda Allahi kadzaba. Demikian hadis Rasul, amuin masi-masi in usog, hambuk usog, magbisara bukun tuman, bukun bunal, ay puting, iban fiapakay niya, sampai wala siya nakapagtaubat abutan sing kamatay, ipasulat sin Allah Ta'ala, in siya din ha mga tao puting. Waliyadu. Demikian hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, tajiduna sarran nasi jal wajhay. Tawakan niyo, kakitaan niyo, ingkangian, sangingi manusia. Do, sangingi manusia, jal wajhay. Amuna dua bayho. Alladhi ya'ti haula iwajhin, amuna dumatong siya maun kanila bihainiin dagbos bisara. Wa haulai biwajhin, matunay sa pa tumpukan ang buo dugaing na isabing bisara niya, dugaing na isabing ay pamaymuan niya ay bisara niya. Ati niya bisara bukun bunad. Wa qala alaihi salatu wassalam, atadruna ma aksaru ma yadkhulun nasu jannata. Uno, kaingatan niyo ka, amuing kamatauran, makasud in manusia surga. In jawab sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, jawaban niya yung pangasubo niya mga sahaba, takwallahi azza wa jalla. Kamatauran, manusia, makasud surga, simpag mabuga nila fa Allah, iban wa husnul khuluq, iban sa rayaw-rayaw in pangatatan. Takwallahi wa husnul khuluq. Amo ito yung kamatauran, manusia, makasud sila surga sin Allah Ta'ala, iyon kanila indua sifat. Atadruna ma aksaru ma yadkhulun nasun nara. Demikian pangasusin Rasul sallallahu alaihi wasallam ang mga sahabat niya. Kaingatan niyo isab, unuing kamatauran, ikasuod si manusia narka, waliyadu billah. Jawab da isab sin Rasul, al-aswafan, na in kamatauran manusia makasud narka,
sabab sin dua lungag, dua ang gauta nila, amuin gaunggang in dua ang gauta yon ay aswafan, amunain simud nila, iwan sin pars nila ay aura nila, amoy na in tiyatapok nila bi. Kamatauran manus ikasud si manusya faafina ka jahannam, amo na in dua ang gauta. Sabab sin dua ang gauta aswafan simud ati mayaw nindila alom sin simud damikian aura si manusya. At inawala nila nafarihala ay indila. Wala nafarihala nafakay nila pawukon kawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Indua ini ang gauta. Iririka to. Amo ito mga bariman. Halian aniban sing kita niyo in ang gauta dila na to ini iwan aura na to puun ayaran amuin pakayon na to siya pakawayaan papalugaan sin Allah layuan na to in bukon kawayaan sin Allah panglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin bukon niya patut amuin hindi niya hipakay pakayon in dua ang gauta niya pa kawunsihan, karugalan, panglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ija asbaha ibnu Adam, fa innal a'da'u kulluha taghfiru al-lisan. Hadis pasin Rasul sallallahu alaihi wasallam, apabila abutan na mahinaat in anak afu Adam, ingkatan ang gauta niya, ang gauta baran niya, tabunan nila indila. Tabunan nila indila, ay puun nila indila, dahon nila magbisara indila, sin manusya, yun. Simbaran sin manusya. Ang gauta baran niya. Ijaas ba ibnu Adam fa inal adaw kulluha takfurul lisan. Apabila mabut na mahinaat, abutan na si mahinatin anak afu Adam, punatun ingkatan ang gauta baran niya. Tabunan nila in dila. Biangin dagbos, pagtabon nila hadila. Watakul in agisin ang gauta hadila, agisin buktun, sin lima, sin siki, sin baran, sin tainga, sin pangdung, sin mata, inagi nila hadila, ittaqillahi fina, kabuga kau fa Allahu ta'ala, kabuga kau fa Allahu ta'ala, in kami yarikay mo, in kami yaundun kay mo, o kau dila, kabuga kau fa Allah subhanahu wa ta'ala. In jasain ang gauta, baran na mo'y agad kay mo. Pa in istakamta, istakamna. Bang kau mabuntol, mabuntol isabing kami, ang gauta. At tinewang kau magparayaw, marayaw isab kami ng gauta. Wa ija wajajta wajaj na bangkaw mabingkok bingkok da isab kami laumsin ang gauta hadila. Riwayat hi akhrajahu Imam at-Tirmidhi fi sunanihi wa Ahmad fil Musnad wa hassanahu Allama Albani rahimahullah ta'ala fi sahih sunan imit sunan at-Tirmidhi ha rakam hangibo siya mga katos kanuman tagto in hadis.
Amo ito mga bariman. Inagi sin ang gauta na to, hadila na to. Bang mahinaat na. Ittaqillah fina. Wa qala sallallahu alaihi wasallam la tala'anu bila'natillah wala bigadabillah wala binnar. Ayaw kamo maglaknat liya'nati, ayaw kamo magsukna siyuknay. Long nyo la'natun kausin Allah subhanahu wa ta'ala. Iwan ayaw kamo magsukna long niya piyagmurkaan kausin Allah subhanahu wa ta'ala wal iyadu. Iwan siksaon kausin Allah sin apinar ka jahannam. Ayaw mga tuhan mga raya. Ayaw hipakay na to indila na to ito. Ayaw na to hibisara hadila ta ipamong niya bihat to. Amo ito maksud sin hadis. Wala tulainu la tulainu bila'natillah wala bigadabillah wala binnar. Mga bariman, akhrajahu Abu Daud fi sunani hadis wa Imam Tirmidzi fi sunani wa Ahmad fi musnad fi musnadihi min hadis Samurata radhiyallahu an wa sahhahu Allama Albani rahimahullah fi sahihi min at-Tirmidzi bi rakam 1609 hadis rakmal hadis. Amo ito mga bariman. Hati niya indila di manjari indila na to ini. Amuin ang gauta na to malunok way bukog sa maluhay siya. Amuin limagtik pataas pababa pakid gumawa paluklukon mo pagwaon mo maluhay ito. Amo itong suway parihalaw. Amo ini suway pupun. Mga tuhan, mga raya. Demikian hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idmanu li sittan min anfusikum admanu lakumul jannata. Hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Idmanu li sittan. Pangakuhin niyo kako in unom. Ipaggarantol niyo bang kaya garantol niyo kako in unom parkala. Adi sinasundoon hagin habaran niyo. Ay mapu niyo in unom parkala. Admanu lakumul jannah. Igarantol ko hiatas ko kaniyo in surga. Pangatasin niyo kako in unom parkala iyon ha uno ha ginhawaran niyo. Atas ko isab kaniyo in surga. Amo iton in hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pangatasin niyo in kako in unom parkala ginhawaran niyo, pupuon niyo. Atas ko isab kaniyo in higarantol ko kaniyo amo na in surga. Hadis Rasul. Ikaisa, uno, isdaku ida haddastum. Bunnali niyo. Bunnal bang kamu magbisara. Tuman bang kamu magbisara. Bunnal apabila kamu magbisara atau maghimumungan. Ikaisa. Ikarwa wa addu ida tamintum. Iban hitunay niyo apabila kamu pag-amanatan kaparahan piyagparahan arta naka himumungan naka ituman niyo sampay niyo. Wa addu ida tamantum.
hitunay niyo apabila kamu kaya pag-amanatan kaya parahan sin imumungan atawakan lapal atawa alta naka tiyo naka mataod naka Jangan dolan. at inatunayan niyo apabila kamu Jangan dolan. tiyangandulan pangandol kanyo uno-uno ipangandol kanyo para naka imumungan naka alta naka at niya kamaruhan naka na ito na niyo ito wa awfu ida wa'adtum demikian tunayan niyo apabila kamu jimanji tunayan niyo yung mga parjanjian niyo wahfadu furujakum ikalima ikaupat wahfadu furujakum demikian parihalaan niyo ayarin niyo in aura niyo siwo da usog babae hati niya ayaw niyo pagkaya habukon halal kami habukon suko niya ayaw niyo pagkaya amuin hapyang langan kaniya sina Allah subhanahu wa ta'ala parihalaon to dito paagaron siya hasara sin Allah hakawayaan sin Allah ta'ala wagaddu absarakum iwan puin niyo pirungan niyo in pangatod niyo ay puon pirungon in pangatod ibaba niyo in pangatod niyo ay ayaw ni hipang ngatod hahiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala in mata niyo ayaw niyo ipangatod habukon kawayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala ayaw niyo ipangatod hapanglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala amay mga hiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala di manjari aturon sin kita ika-unom niya wakaffu aydiyakum puan niyo in kalimahan niyo ay ayaw niyo ipangapot habukon suko niya ipangawa ayaw na hibukla din lima habukon suko niya habukon aturan kawayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala awit ito mga umat Islam ayaw na ipanampan na kasabunalan in ang gauta baran niyo in lima niyo amo ito in unong farkala hadisin Rasul idmanu li sittan min anfusikum admanu lakumul jannata pangakuhin niyo kakuin unom parkala iyon hagin habaran niyo atas ko isab kaniyo in surga demikian hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ta'udduna al-muflisa fikum hadis Rasul sahabat hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam ang mga sahabat niya unuin habistan niyo amuin antao hataulugi unuin pangingat niyo pag ianon lugi daing kanyo laong si mga sahaba kalo man la dirhamon wala lahu wala mataon ya Rasulullah inta ulugi amoy wayron arta niya way dirham niya ay pilak ang kato iban wayron panyak niya kawianan niya kulang wayron amoy kalalagihan panyak tungod sin kawianan niya. Wakala sallallahu alaihi wasallam sabda sin Rasul
Ukun bihatto. Innal muflisa alladhi ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa sadaqatin in taulugi pagyanon amuin dumatong hadlaw kiamat aon nagsasambahayan ati aon sambahayan aon puasa nagsasadaka ay aon ibada wa ya'ti wa qaddala mahada wa daraba hada dumatong hadlaw kiamat yaw na dumatong inambok tayo manghod niya amoy naanyaya niya ininaanyaya mo kaya laugan mo doon nakamaruhan, doon nakaarta, doon nakaamuin haksin ang katao naanyaya mo atawa kawaon dumatong hadlaw kiamat dalamahada wadarabahada dumatong na siyang bukyaon tayo manghod mo hadlaw kiamat ininalubak mo, nasuntok mo, nabaga mo, nabinsana mo. Ito sa pag-complain yaon. Maon kayo. Wasata mahada. Yaon na isab. Simod na isab. Inyaon kaya pamungungan mo. Kaya paningad-ninggaran mo. Siyuknaan mo. Lianat mo. Syata mahada. Sabbahaja. Yaon na isab. Inakulong niya na kaya paninggar-ninggaran niya. Siyuknaan niya ako. Dumatong niya ito hadlaw ka. Wa ahada malahada. Iban, kaya wa niya long niya inarta ini. At inakakawa arta. Sihintay manghud niya. Abukon halal. Fayakhudu hada min hasanati. Kawaon in kumawan niya on rin hakarayawan mo. In sambahayang mo to puasa mo, hadjay mo sadaka mo, karayawan niya ito hikat to ha mga tao ito. Kaya pamungmungan mo, diha dunya. Wala mo napupuin nila mo. Wahada min hasanati, ini, dahin hakarayawan niya. Kawa, wahada min hasanati, kayo mo. Katuing karayawan mo yung pahala ito kata. Agon way makapin. Na, wa impaniyat hasanato na maubos na yung karayawan mo, hipagtapal mo sin mga ito. Yung nahinang mo ito. Wala mo ito kay pagtaubatan na dunya. Ubos na yung karayawan mo. Akhadja min sayatihim na kawaon ni sabihin kangian nila tundusan nila wa ulkiyat alay hikaon maun kay mo way na ikapamad mong karayawan igon in kangian nila tundusan nila pakaunon kay mo waliyadu billah adlaw kiyamat amo ito yung taulugi hadis ng Rasul sallallahu alaihi wasallam way makapin tuan. Summa turiha pinnar mahuli ampa siya pasurun na waliyadu billah fa'afin ang kagahan. Sabab sin uno na short na lugit siya. Summa turiha pinnar. Ama ito hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam mga bariman. Hadis sin Rasul akhrajahu Muslim fi sahihi bi raqmil hadis 2581 min hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Na mahuli mga umat Islam parmansin Allah subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum junubakum وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. Ahzab ayat kapituan tag-isa. Parmansin Allah subhanahu wa ta'ala, o kamo mga manusia, o kamo mga bariman, wahai kamo mga namamaragsaya, kahuga kamo fa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay pagtaming kamo dahil hasiksa sin Allah, murka sin Allah.
Hapamarihala niyo sin karidaan sin Allah iwan sin amuin pamarihala laway hapag parihala sin dila sin kita amuin dahin ha layuan niya in uno-uno panglangan kabunsihan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqullaha kabuga kamo fa Allah wa qulu iban paghimumungan kamo pagkabtangan kamo paghimumungan kamo in bisara niyo bang kamo magbisara kaulan himumungan bisara sadidan lammalambot ay tuman bunal bisara lammalambot bunal ay tuman siya. Tiyawag kita niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala mga umat Islam ayat niya ini dalir sin suwaitod parihalaon sin kita niyo in dila ang gauta na to ini amoy way bukog niya malunok siya maloy siya lumaktik pagwaon pa luklukon mo pakiron mo patason pababao mo magad sadya siya. Yan na sin hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bang hindi mabut bang siya bingkok nabingkok din ang gauta bang siya bukon di magpareyaw na agad day sabi malamin maapi in jasad na to inang gauta na to hasabab sindila waliyadu billah na yuslih lakum amalan bang niyo bang kamo maghimumungan bunal yuslih lakum parayawon kaniyo sin Allahu Ta'ala paamuhon kaniyo amalakum dumayaw na in kakainan niyo agad na hinang sin ang gauta niyo bang muntol na indila niyo maka agad na hakabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala hakaridaan sin Allah agad na ang gauta dumayaw ay hinang sin ang gauta baran na to damikian bitaan kita niyo sin Allahu Ta'ala in karayawan sin pag bang na to maparihalain dila na to wa yaghfir lakum junubakum par sa baban ikaampun sin Allahu Ta'ala sin dosa na to ampunon na kaniyo in pardosahan niyo wa may yuti Allah wa rasulah hisiyo magtaat ha Allah subhanahu wa ta'ala iban magtaat ha rasul niya ay Muhammadun sallallahu alaihi wasallam pagkat faza fawzan adima na kung nato nagparuntungan na siya simparuntungan sa lago-lago ay pahala sa lago-lago amunayin surga tiyaga masin Allah subhanahu wa ta'ala ang mga bariman mga umat Islam amoy ito in tiyo-tiyo dagbos pagparihala hadila singkitan asabab ito mga umat Islam hangkan in Allah subhanahu wa ta'ala hawak to kita niyo tiyawag niya harugaing ayat hafarman sin Allah subhanahu wa ta'ala Ya ayyuhalladhina amanu idza kuntum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Farman sin Allah subhanahu wa ta'ala, wahai kamu mga bariman, idza kuntum apabila kamu mabaya, itunay niyo, itindog niyo sambayang 5 waktu, faghsilu wujuhakum. Muna, di pa kamu makasambayang, hugasin niyo na bayho niyo. May tayo ito mga umat Islam. Bayho na sabot mo na. Long si mga ulama mufassirun sabab yeriri nakabutang habayho indila sigkitan. Karena indila siya ini in madkhal par sababan entrance siya sin maka kumit in manusia dosa magsabab kamatawaran din hadila niya. Intransin dosa yeri habayho na kabutang kasabab ito amutin siyabot si Allah Ta'ala pahugasan mo na sababin niya on lalabayan dosa
ikahinang si manusia dusa. Sabab yaon, sabab kumangi inanggaw ta niya, inanggaw ta baran niya, kumangi indila niya, magadin anggaw ta baran niya, magadin kakahinang niya. Yariri habay hutain entransin dusa, yari indila, simud, ilong, mata, habay ho nakabutang. Demikian yung mata, yapuko sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, labi luwain Tuhan na to Rabbul Alamin, sabab hamukay sabsiya, amuin, labayan sin hika, hinang si manusia, dusa, maasiat pa Allah subhanahu wa ta'ala, sabab sin kita niya muna. Bangit wala niya kita, na di ra siya, banghat na sa pangatayan niya, on waktu, mapupo niya reton sa sabab sin kita na yaon na nagmanyatakan, makakumit na siya, makahinang na, mahinang niya na yaon in dusa panglangan niya. Demikian, ay katutapasimot, akan ito pahugasan sin Allah subhanahu wa ta'ala muna imbayho sa biyari insimod yawin nila. Demikian kamatauran na juljana imano siya, impagkahin niya mano siya, ikauman, bangsa, sabab sin dila simod bisa sinambok mano siya. Wal fitnatu asaddu min al-qatli, paman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabahaw no kumuha yung fitna, pag-iyanon amuin, ang namima, yaon doon magdara, bisara, isyo, dila, para sa babang, ika juljana, ika pagbanta biyantay, ika paglayo-layo, sin antara, magtay manghod, haaga mga Islam, antara si manusia, aon magto kamatauran, para sa babang, sin bisara niya, para sa babang, sin amuin, himumongan niya. Sabab ito mga umat Islam, pahugasan sin Allah subhanahu wa ta'ala muna ini. Demikian inayat, nasabot sin Allah subhanahu wa ta'ala, pahugasan ng bayho, ang lima bukton, demikian ang painu, pasapuhan, sampai paruasiki hugasan, ini tanda amuin, biyita sin Allah subhanahu wa ta'ala, in fardu hugasan, amo na upat ang gauta bang kita mabaya umalog magwa munajat ibang sintuhan na to Rabbul Alamin na pukasan mo na in ang gauta sutsihon mo na in ang gauta sabab Allah subhanahu wa ta'ala tayyibun inna Allah tayyibun la yuqbalu illa tayyiba marayaw in Allah ta'ala di tumayma bang bukon ay sa marayaw at bukon sutsi in umalog kaniya. Sabab ito mga umat Islam, amo ito muna patumtum na mo haginawabaran na mo mahuli na yung kita yung katan murah-murahan pagparakaton sa Allah subhanahu wa ta'ala yung mga ayat na sabot ito aparman niya ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan ko na pengajian long kain doon singkuro na to Jari Kato mapatut na to yan to bandingon marayaw hindi mawaran na to supaya amoy in matilag na to in susungon sin kita niyong katantan kaya na wayron to dapat in kita yung kataan mo dapat hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala mapatay kita kataan na ada po din kita nagtutuyo nagamal na subay na to ayaran ni mga yadto hikapakpak sin amal sin kita niyo hikalarak sin ini amal ibadat sin kita niyong katantan panganalta in kita nagsasambahayang bihan dumadlaw tumagawa bang inya undik na tumapupo amin na sapot niya ito katantan nalugpas na yung katantan yan dawa bang matao di namin mahilang na yung haamal sing kita na tanto ito ika tukayan haadlaw ka na insya Allah ta'ala murang-murang nakakawa kita ng pangadyan din nga amin ini hain doon yan to na
Muna-muna, hari pa kami makapamay na waktu ini, salam doa, pakatan, amoy in daong ta basi-basi, ini dimurungdong sin programa sin kita niyo, amoy pagpangadit sin kita niyo, dahil na amoy majlis ini, insyaAllah ta'ala, kalu-kaluin mga yan, di lumo ay aon pahikasong sin kami, karena biya mga aon baruan o marayaw, inyan to katantan, malatag in amoy in, sampai pagkarimbahan insyaallah subhanahu wa ta'ala malatag sinamin suara sin kami rin di majlis ini insyaallah subhanahu wa ta'ala na biad na sadya salam doa kanyang kataan namin ini maluk kamo waktu ini mangayo kita kung na to kay lasan na nga doa maghatam sin pengajian na to adlaw ini waktu ini serta mga yung taufik pa Allah subhanahu wa ta'ala murah-murahan in kita niyo kaya inilagpasan sin Allah subhanahu wa ta'ala ng mga amal ikalupas amin doon kita katutungon amin amal ika pataod sin ini amal ibadat na ito katong Rabbul Alamin. Pagdala Sheikh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Nabi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'asuna wa aslih lana akhirati allati ilayhi ma'aduna waj'al hayata ziyadatan lana fi kulli khair wal mauta rahatan lana min kulli shar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa taqabbal wa amalan mutaqabbala. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.